Сара усызҵаауазар, хымш рыҩныҵҟала абри рмилаҭ агәыбылра шьҭысхит. Аиҳабы дуаҩы бзиоуп, ус, дуаҩы ҟәымшәышәуп, дааӡоуп, ҵарауаҩуп, имилаҭ бзиа ибоит. Апроблемақәа рацәаны ирымоуп, ҳа иаҳагьы ирымоуп дара, аха уи, нас, апроблема уацәшәаны егьҟаумҵар ауӡом, урҭ апроблемақәа ӡбатәуп. Ҳара иҳабжьаҳҵеит аиқәышаҳаҭрақәа, амаҵурақәа, атуризм аганахьала, аекономика аганахьала, ӷбала ҳаиҭанаиааирц, убризы апроблема ҳалацәажәеит. Уи аԥынгылақәа амоуп, аха иҳаӡбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аамышьҭахь дара рҭагылазаашьа ахәаахәҭра аганахьала иманшәалаӡам, аблокада рымоуп. Акы аархәарц рҭахызаргьы, ирԥырхагахо рацәоуп. Убригь ҳалацәажәеит, иалҵыр ҟалап убризы аҭагылазаашьа, ҳаргьы иҳахәо, даргьы ирыхәо, Аԥсны арасчиотқәа ҟаҳҵо убыс, убризы ацәажәара ҳамоуп. Уи иҵегь иҭҵаатәуп ҳәа аҭахума? Иҵегь иҭҵаатәуп, аха ишақәнаго ҳазнеир, аурыс ҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа ҳацхраар, уи апроектгьы ауаҩы инаигӡоит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Убри аамышьҭахь Шьамтәыла инхоз ҳауаажәлар, урҭ ҳбеит, еицырдыруа Аԥсны, Шьамтәыла еицырдыруа Уалид Маршан иҭаацәара аҟны ҳнеит. Уи даара гәахәарыла ҳрыдыркылеит. Аиашазы, ашьа аӡуам, арҭ абра иахьыҟоугьы зегь раԥхьа рыламысреи ргәымшәареи рыхшыҩ иабзоураны даара пату зқәу уаауп. Уи ҳаигәырӷьеит. Ҳа ҳзыҳәан уи иаанаго убри ауп. Абас ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа анубалак, абас пату зқәу, абризы имариам аԥсҭазаара зхызгаз, иҳаракны пату зқәу аҳәынҭқаррақәагьы рҿы, уи ҳа ҳзыҳәангьы даара иус бзиоуп, ҳаргьы ҳгәы рӷәӷәоуп, ҳперспективақәа иҵегь еиӷьхоит ҳәа убыс агәра ганы сыҟоуп. Убри аҟынтәи абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәеит, даргьы ҳрыҳәеит исасны иаарц ҳәа, аԥыза-министрцәа рганахьала акомиссиа еиҿаҳкааит. Ҳазлацәажәоз азҵаарақәа, ажәакала иуҳәозар, ибзиаӡаны ирыҵаулан иҭаҳҵаауеит. Нас руак наҳагӡоит, хымԥада. Хәыҷы-хәыҷла иалагатәуп. Иарбанзаалакгьы аус ахы ҵнахыроуп, нас аҽарҭбаауеит, аимҽхак духоит, убыс сгәы иаанагоит.